Udaipur Tulamurani simi Agartala thangmani lamao malkhung bisingni 2 lakh rangni rubber sheet tei rubber scrap khokjakmani patimung. Patimungni yagulo Bisramganj thanao koksilsamung yapharkha malkhung sonai Ranjit Das. Patimung Bisramganj thanani Dewan Bazar amchaio. Haino hai sal kwthang kwthangno Udaipur Tulamurani simi Agartala thangma lamao malkhung bisingni 2 lakh rangni rubber sheet tei rubber scrap khokjakmani patimung. A salo Dewan Bazarni Don Bosco School bwskango rubber sheet twijak o Bolero malkhung khungsa scooty no thutaimani koktwma. Aboni yagulo malkhung yakarwi kharwi phaikha Bolero malkhungni driver. Abo hai jorano malkhungni kwmawi thangkha 2 lakh rangni rubber sheet tei rubber scrap khokjakmani patimung. Patimungni yagulo Bisramganj thanao koksilsamung yapharkha malkhung sonai Ranjit Das. জানাজানির পরে আমি দেওয়ান বাজার, মা ফারিয়া দেওয়ান বাজার কাছাকাছি আইসি আর ডন বস্কো স্কুলের রাস্তার মুখে একটা স্কুটি আমার আগে যাইতে চাইছিল। যাওয়ার পথে হে ইন্ডিকেটর না দিয়া রং সাইডে ঢুকে গেছে। ঢুকে যাওয়ার পরে হে স্কুটির পেছনে লাশ বরাবর লাগছে। লাগার পরে আমি এখান থেকে গাড়ি ফালাইয়া ভাইগা আইছি বিশ্রামগঞ্জ motor stand. Motor stand আওয়ার পরে গাড়িটা ফালাই দিয়ে আইছো, গাড়ি ফালাই দিয়ে আইছি। ফালাই দেওয়ার পরে কি জানি কোন থেকে আমার গাড়ি থেকে প্রায় 2-2.5 লাখ টাকার মাল নাই। কি কি মাল আসলো এটি? রাবার আছিল, scrap. Rubber scrap. হ্যাঁ। কই থেকে রওনা দিছো গাড়িটা লইয়া? তুলামুরা। কত লক্ষ টাকার মাল আসলো গাড়িতে? না, আসলে 3,33,900 টাকার মতো। কি মাল এটি? Rubber scrap. গাড়িটা ফালাই অনে প্রায় 2 লাখ টাকার মাল লই গেছে গা। হ্যাঁ। গাড়িও ভাঙচুর করছে। গাড়িও ভাঙচুর করছে। এখন কই আছো তোমরা? এখন বিশ্রামগঞ্জ থানা। এখন লিখিত অভিযোগ জানাইবা? হ্যাঁ। তোমার নাম কিতা? রামজিৎ দাস। বাড়ি কো তোমরা? তুলামুরা। কই লইয়া যাইলে মাল? বুজংনগর। বুজংনগর। আগরতলা? আগরতলা কোম্পানি। বুজংনগর? হ্যাঁ। Phiyaba sakni chaya kwrwi hinkhe tamni bagwi malkhung yakarwi kharwi thangnani nangkha Bolero malkhungni o driver. Malkhung yakarwi phaimani yagulo malkhung bisingni 2 lakh rangni rubber sheet kwmao hwnwi samani bwswk jora tei kubui wngna. Abono tei chaitugwi naitugmungo ongkhorjak tabuk police. 1 লক্ষ টাকা। Bureau Report, Chini Khorang.